Aña nobo a habri y naturalmente den Parlamento tin mudamento paso ya caba tin por lo menos 13 miembro di Parlamento cu no no bin bek pa e aña nobo di Parlamento. Bo mira cu pick-up di DOW cahanan ta sali for di Parlamento, hasta mata ta wordo hiba cas bek pa asina aki laga e espacionan bashi. Paso dia 7 ta despedi oficialmente di e miembro di Parlamento aki cu no lo mira Parlamento mas y dia 8 ta instala huramenta e parlamentarionan nobo y como tambe ta dicidi y scoge un presidente y vicepresidente di Parlamento nobo. Con ta bay? Bo sta bezig ta verhuis? Sí, corecto. Awe a ruim op tur cos, pero ta sigui bin Parlamento. Práktikamente nos no hay invitashon ainda, pero dia 7 ta bai ta e último dia ku e konstelashon number 11 lo tene su reunion i na e momento aki, Marco, ami ta haya òf mi persona práktikamente ta un persona ku semper a perkurá pa mi kosnan ta nèchi na òrdu, dus m'a bin ruim op mi ofisina i e fraksiekamer i laga tur kos mane mester ta promé ku e fecha yega i no pa deseando otronan pasa den lokual ku ami a pasa den dje ora ku ami a drenta Parlamento ku mi mester a warda e antesesornan òf e personanan ku tabata okupá e ruimte promé pa e por a bin ruim òf asina mi por a okupá e spasio. Mientras tanto tin varios otro parlamentario ya caba a bandona Parlamento. Mi ta Marco Espinosa pa 24ora.com, nos ta e prome den noticia. Pero mara ki den nos bahia y laga e pueblo disfruta. Awe den bahia.